Kõrged kütusehinnad on pannud inimesed kasutama ühistransporti. Eelmise aastaga võrreldes lausa kolmandiku võrra rohkem inimesi eelistab sõita bussi või trammiga. Toidukaupade hinnatõus ning üldine elukallinemine on pannud üha rohkem inimesi külastama supikööke. Kui vanasti jäi supp järele, siis nüüd läheb kõik 160 liitrit suppi kaubaks. Tere õhtus, sõbrad! On teisipäev, 11. aprill, TV3 eetris, Tallinna uudised. Aastal 2022 tegid ühistranspordiga reisijad Tallinnas üle 100 miljoni sõidu. Ühe kuu jooksul kasutab Tallinna ühistransporti 280 000 inimest. Riik on otsustanud kaotada tasuta ühistranspordi olukorras, kus inimesed on seda aina rohkem kasutama hakanud. Tallinn, kus ühistransport on olnud alates 2013. aastast kõigile linlastele tasuta, ei kavatse sellest teenusest loobuda. Ühistranspordiga sõitjate arv Tallinnas on viimase aastaga tõusnud kolmandiku võrra, olles taastumas langusest, mille tõi koroonaviiruse levik. Kuid asi ei ole vaid viiruse levikus. Transpordi planeerimise professori Tago Antovi sõnul loob parasjagu Tallinnas olulisi muutusi ka kiirelt kujunev trend, mille järgi hakatakse ühe kindla transpordivahendi asemel eelistama aina rohkem erinevaid viise jõudmaks punktist A punkti B. On üsna palju sellised inimesi, kes näiteks sõidavad oma autoga raudteejaama, jätavad selle päevaks sinna, sõidavad rongiga kesklinna, mis on kindlasti odavam ja kus ei pea parkimise eest maksma, õhtul siis tagasi võetakse auto ja sõidetakse jälle oma kodukülla. Kui sagedasti teie ühistransporti kasutate? No kasutan iga paar korda nädalas. Ma linnas käin ainult jala, ei kasuta üldse isiklikku autot. Sõiduauto on olemas? Sõiduauto on olemas, aga käin ainult maale ja tagasi. Aga miks linnas sõiduautot ei kasuta? Ei ole ju vajadust. Tallinn pole nii suur linn, et ei saaks jala käidud. Või siis ühistranspordiga. Использую транспорт? Да, часто использую. А почему? Ну, потому что он бесплатный и выгодно кататься. Ma eelistaks rohkem ühistransporti kui autosid. Autosid on liiga palju kesklinnas. Et see häirib ja eriti veel tõukrattad. Et just eelkõige autoomanikud hakkaksid üha rohkematel marsruutidel eelistama ühistransporti, on lisaks Vanasadama trammiliini ehitusele käimas üle linna ka mitmed pisemad liinivõrgu uuendused. Eesmärk on muuta bussiga liiklemist eelkõige kiiremaks. See on mitmeaastane projekt, kuna mõnes kohas on võimalik teha muudatusi kergemalt, pelgalt näiteks teatud ühistranspordi liine ühendades või teatusi juurde tehes, aga on ka kohti, kus on vaja eraldi veel projekteerida, nii algusvoore, ootepaviljone paigaldada, nii-öelda peatuskohti rajada reaalselt ühistranspordile, nii et see on mitmes etapis. Näiteks on selle aasta algusest suunatud buss number 14 peatuma ka Viineeri peatuses ning liin number 46 Humala peatuses. Seda selleks, et sealseid haridus- ja tervishoiuasutusi külastavad inimest igapäevane liikumine bussiga sujuks kiiremini. Kas teie oleksite nõus sööma seeneniidistikus tehtud liha või siis kana- ja kalamaitselisi kotlette? Just neil ning ka paljudel teistel teemadel arutati täna innovatsiooni foorumil Kultuurikatlas. Melt innovatsiooni foorumil oli peaesinejaks hollandlane Patrick van der Peer, firma tegevjuht, inspiratsioonikõneleja ja innovatsioonistrateeg. Ta on esinenud üle 500 korra enam kui 30 riigis. Ta rääkis, et üha enam minnakse tootmisel ringmajanduse peale. You have seen that those limitations or constraints are super helpful to come up with new invention and ideas. The question is, how long can we keep up that pace? Those companies who had part of that already digitized offering, whether that would be a website or more fully digital services, they would really benefit because physically the shops were closed and they could do a good job. Kultuurikatlas oli ka näituse ala, kus innovaatilised ettevõtted oma tooteid ja teenuseid näitasid. Mõnda toodet sai ka mekkida. Funki ei ole soovinud teha liha asendajat, ehkki liha maitse ja konsistents on täiesti olemas. Ütleme siis see konkreetne seen, mida meie kasutame, et sellel on väga kõrge valgu- ja kiudaine sisaldus ja mis näiteks on tema positiivne, kui me võrdleme näiteks lihaga, siis lihas saame me palju nii-öelda kvaliteetset valku, aga funki toodetes seal on väga kõrge valgusisaldus, väga hea nii-öelda seeditavusega valk, aga lisaks on seal kiudained.
Kultuurikatlas toimuvat Melt innovatsioonifoorumit korraldab Tallinna ettevõtluskeskus koos Tallinna loomeinkubaatori ning teadus- ja ärilinnakuga Tehnopol. Supiköökides järjekorrad aina kasvavad. Teinekord saab supp otsa enne, kui kõik abivajajad selle kätte saavad. Lahenduseks on uute supiköökide rajamine ja nii ka linnas tehakse. Lähiajal on toidujagamise kohti juurde tulemas. Päästearmee avas uue abikeskuse Lasnamäel selle aasta alguses, kus pakutakse tasuta suppi kolmel päeval nädalas. Kui veel mõni kuu tagasi käis suppi söömas 20-25 inimest, siis nüüd on sööjaid 40-80 abivajajat päevas. It's a different kind of people. All of them are needy people. That is the old people who have not enough money for living. That is alone people who just have nobody to share, to speak. Also, that is the mothers who have more children. Kui tihti te käite siin söömas? Ütleme, et üle päeva. Kuidas töötu elu praegu on? Kui raske teil on? Õudselt raske. Ma saate mingit abiraha või on te... Abiraha saab. 200 eurot. Mida sellega teha saab kuu jooksul? Mitte midagi. Juba aastaid Lasnamäel tegutsenud supiköögi juhataja sõnul on viimase paari kolme kuuga tulnud sööjaid märgatavalt juurde. Süüakse ära kõik 160 liitrit suppi. Vanasti oli niimoodi, et kui ei isegi kell kaks, kui on jäänud veel, või pool kolm, kui on jäänud veel pool tundi jagamise lõpuni ja suppi on järgi, siis inimesed teavad, et kellel oleks vajadus rohkemaks, need said selle suppi kaasa, siis täna nagu ütleme seda lisaandmise varianti nagu jääb kogu aeg vähemaks. Toidupangas nenditakse, et abivajajate hulk viimase poole aasta jooksul on olnud üsna stabiilne. Kuid suur vahe on näiteks 2021. ja 2022. aasta vahel, kus toidupakki saajate hulk tõusis tervenisti 37%. Need numbrid on ka üks põhjus, miks Toidupank plaanib sügiseks enda ruumidesse luua köögi, kus valmistada toitu ning seda näiteks keskturul jagama hakata. Me näeme, et Eestis viimane aasta või viimased paar aastat see toiduhinnad on tõusnud väga palju ja nad on Euroopas kõige suurem. Toidupangas on märgatud ka langust annetuste hulgas ja seda just toiduhindade tõusu tõttu. Vähem annetusi tuleb nii poodidelt kui ka inimestelt endilt. Järgmine võimalus annetada Toidupangale avaneb juba sel reedel ja laupäeval suuremates toidupoodides üle Eesti. Alates tänasest saab osta muuseumi kaardi. Muuseumi kaart tagab aasta jooksul piiramatu ligipääsu enam kui 100 muuseumisse ja 500 näitusele üle Eesti. Muuseumi kaardiga liitunud külastuskohtade temaatika on lai ning sealt leiab endale avastamist nii kultuuri kui seiklushuviline tehnika ja loodussõber ning iga lastega pere. Muuseumi kaart hakkab maksma 59 eurot. Ning kaarti võib kasutada sama muuseumi külastamiseks korduvalt. Muuseumikaardi eesmärk on tutvustada ka väiksamaid külastuskohti. Kas olete näiteks kuulnud midagi piimandus- või õllemuuseumist, käinud vaatamas Kalevi poja koda või sattunud arvutimuuseumisse? Aga käibemaks, tulumaks ja automaks, kas need ühel hetkel kergitavad muuseumikaardi hinda? Ma ei usu, et see kergitab muuseumikaardi hinda, aga põhiline komponent ilmselt on muuseumide enda piletihinnad, sest muuseumid saavad suures osas ikkagi muuseumikaardi raha siis tagasi, et muuseumid tegelikult nii-öelda saavad piletihinna jaoks muuseumikaardist raha, nii et võidavad külastajad, kes saavad tihedamine käia, kui ka muuseumid, kes tegelikult saavad täiendavad tulu. Maailmas on 4 riiki, kus sarnane muuseumi kaart kasutusel. Esimest korda võeti kaart kasutusele 40 aastat tagasi Hollandis. Projekti eeskujuks on aga Soomes 2015. aastal loodud muuseokortti, millel on praeguseks üle 200 000 aktiivse kasutaja. Muuseumi külastatakse mitmel põhjusel. Minu üks lemmikpõhjusi on saada aru, kui rumal sa ise oled ja kui laisk ja loru. Sa vaatad, missugused imelisi asju on inimesed teinud juba aastasadu tagasi ja sa võtled, millega sa ise oled hakkama saanud, siis paneb pukalt krätsima. Muuseumi kaart saab olema ainult digitaalsel kujul.
QR-koodiga ning juhul, kui kaardi omanikul ei ole QR-koodi kaasas, on võimalik seda ka isikukoodi alusel kasutada. Tallinna vanalinnas on väidetavalt enam kui 50 maja, kus pidavad kummitama. Eks ta nüüdki usuvärk ole, mõni usub, mõni mitte. Aga kes tahab ise minna otsima kummitus, siis Tallinna vanalinnas soovitan külastada Vene tänaval asuvat linnamuuseumi maja. Vaat seal on täiesti oma kummituslood olemas. Et minge vaadake Tallinna ajalugu ja siis äkki ka kohtute sealse kummitusega. Tallinlased ootavad linna rohkem turiste ja soovivad, et nad ka kesklinnast kaugemale jalutama satuksid. Nii selgus hiljuti valminud uuringust. Turistide arv ongi pealinnas viimasel ajal hoogsalt kasvama hakanud. Turistide arvu suurenemist Tallinnas pooldab 59% pealinlastest, Tallinna vanalinnas 51% ning turistide arvu suurenemist oma linnaosas 49% tallinlastest. Milline on aga suhtumine turistide hulka oma linnaosas ja mida arvatakse nende olemasolust oma elukoha linnaosas? Turistidesse suhtumine on nagu ikka, kui isegi liigud kuskil mujal, siis nii kui siingi vaatad ka ikka nii hea pilguga siis. Ma üldiselt ega eriti siin ei liigu neid, rohkem ikka nagu seal kesklinna poole ääres. Ma elan lennusadama lähistel, jah on küll. No mina arvan, et lennusadam on see, mis kindlasti on magnet seal kandis, aga lennusadam on ka ainus koht, kus me neid näeme. No Plessneri juures võib-olla ehk ka, aga nii öelda see, kui mõelda nagu kalamaja kohvikute või selle nagu osa peale, mis jääb sinna nagu sisse ja need vanad majad ja see keskkond, siis sinna küll turiste ei jõua. Keskmises sagedamine ollakse seisukohal, et välisturistidele on positiivne mõju Tallinna majandusele ja ettevõtetele ning linnas valitsevale meeleolule ja meelelahutusvõimalustele. Seda küll uuring näitas, et välisturistide mõju Tallinnale nähakse pigem positiivsena. Võib öelda, et erinevatest valdkondadest seostatakse seda positiivset mõju kõige enam ettevõtete ja majandusega. Sellele valdkonnale nähakse kõige sagedamini positiivset mõju, kuid ka teiselt valdkonnad, nagu näiteks infrastruktuur ja ajaloolise pärandi kaitse ja tutvustamine ja kultuuriüritused ja meelelahutusüritused, et kõigile nendele valdkondadel tegelikult tunnetatakse turismist tõusvat pigem positiivset mõju. Põhiliseks turismimagnetiks Tallinnas on vanalinn ning seda eriti suvekuudel. Tallinlaste hinnangul võiks turiste vanalinnas siiski rohkem olla. Riikliku ilmateenistuse prognoosi järgi ulatuvad lähipäevil õhusooja maksimumid 17 graadi juurde. Kohe ka täpsemalt Tallinna ilma prognoosist. Öösel vastu kolmapäeva on vähese või vahelduva pilvisusega ilm võib veidi vihma sadada. On uduvõimalus. Soojakraade öösel kuni 4. Päeval on vahelduva pilvisusega ja vihmahoogudega ilm, on äikese oht. Sooja kuni 17 graadi. Öösel vastu 4 päeva on vahelduva pilvisusega ilm, on hoovihma võimalus. Sooja pügalaid kuni 6. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, on hoovihma võimalus. Sooja kuni 10 graadi. Öösel vastu reedet on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, soojakraade kuni 4. Päeval on selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm. Soojakraadid jäävad 8 kuni 12 vahele. Head sõbrad, see oli teisipäev 11. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!